Pozwólcie, że będziemy mogli na koniec powiedzieć o Was 10 wspaniałych. Nie tylko odważnych. Publiczność, to ochrona musi trzymać barierkę. Tak dużo osób się zgłasza. Ziomuś, skakujesz z nimi do rywalizacji. Jeszcze 6. 6 odważnych panów. Zapraszamy. A ty potem strony toczek. Przepraszam? Pani komendant niech tylko trzyma. To samo się Pani komendant! Ciągnąć! Razem czekajcie! Ale ładnie się panu kamerę. Ale dobra! Dobra, starczy! bardzo. Na różne sposoby możemy wejść do historii. Teraz rżnięcie. Idzie bardzo dobrze. Brawo, brawo! Ostatnie kawałki. Ostatnie. I proszę, raz jeszcze. Raz jeszcze. 3 razy. Łapanie, trzeba się przesunąć, opuszczamy z powrotem kłodę. Żeby nam pomogła swoim pięknym śpiewem. Nie na legarki kładzie! Uwaga! Powoli, łapy wszyscy. Równiutko, prosimy, żeby wszyscy trzymali. Wszyscy trzymają, wszyscy. Na środek. Czy mamy miarkę? Prosimy kogoś z miarką tu na scenę. Jeszcze nie Jeszcze kogoś. bardziej Mamy jeszcze. miarkę, wszystko mamy. Dobra, tam bardziej. Mamy tam z tyłu, jest, wisi tam, wszystko leży. Teraz prosiłbym pana